I gdje ste legende moje, šta ima i dobrodošli u moj novi video klip. Ću vam pokazati dvije od najjačih petardi, to jest bomba i mamba. Znači pokazat ću vam ljudi kako njih dvije pucaju, mislim pokazat ću vam svu vrstu petarde. Petarde koje imam se nalaze znači ovdje, kao što vidite znači sve su lijepe, znači pokazivat ću vam ljudi kako pucaju znači sve ove petarde. Krenut ćemo ljudi od prve petarde, prvu petardu ću ljudi ispalim jeste Magnum. Magnum je ljudi meni jedna od dražih petardi samo zato što nema fitilja. Dakle ljudi prvo ćemo da testiramo po meni najjače petarde pa ćemo poslije znači da puknemo ove dvije najjače. Ako niste subscribe-ali se na ovaj YouTube kanal, brzo se ljudi subscribe-ujte jer idemo što prije na 17.000 subscribera, znači puno bi mi značilo kad bi se svi subscribe-ali na kanal. Veliki pozdrav za obje tu osobe koje su komentarisali prošli video klip. Vi ako želite pozdrav, znači komentarišite ovaj video klip, pišite ideje šta bi mogli da radimo s ovim najjačim petardama, gdje da im postavljamo, šta da radimo, da eksperimentišemo sa njima i slično. Uglavnom ovu pirotehniku možete da naručite samo BH, linkovi dole ostavit ćemo u deskripciju klipa. Znači ovo je ljudi strana petarda, ove petarde nema nigdje osim u Bosni, znači u Bosni samo možete da naručite ove petarde i to je to, jednostavno imate linkove u opisu dole. Tako da braćo, vi ćemo krenuti od prve petarde. Prva petarda je mamba, znači testirat ću vam sve, ću vam pokazivati petarde koje budem put, tako da idemo mi na testiranje petardi. Magnum braćo, idemo da pucamo prvo Magnum. Run. Nije loš, Magnum nije loš. Sljedeća petarda neka ljudi bude Mamba 1. Znači sljedeća petarda Mamba 1, idemo da vidimo kako će Mamba 1 da pukne. Run. Mamba 1. Bolesna ljudi. Idemo znači da vidimo odmah rupe kakve su. Znači evo vidite ljudi od Mambe 1 kakva je rupa, znači vidite koliko je roknula petarda. I ovdje imamo od Magnuma, znači kako je Magnum roknuo. Sljedeću ljudi petardu koju ćemo testirati jeste Mamba 2, da vidimo ljudi šta će Mamba 2 da uradi. Stavit ćemo je ovdje. Run. Sorry. Strašna petarda ljudi, Mamba 2. Ovo je do sad najveća rupa, pogledajte rupetine ljudi. Pogledajte rupetine, namjerno ljudi testiramo u snijegu. Namjerno im braćo testiramo u snijegu da bi vidio znači rupu koliko će napraviti, tako da idemo na sljedeću petardu. Sljedeća petarda neka bude Puma 2 ljudi, idemo da Pumu 2 postavimo. Ljudi, izgubila je fokus, kamera se izvinjajem, ali evo vidite, Pume 2 otprilike kolika je rupa, top. 3 petarda smo već testirali. Idemo ljudi na sljedeću petardu, sljedeća petarda neka nam bude, hajde ovu ćemo uzeti, Big Bang. Big Bang ljudi, idemo da testiramo. Ode Big Bang. Big Bang nije normalan. Big Bang ljudi nije normalan. Vidite ovo. Vidite rupe od Big Bang. Ovo je do sad najveća rupa ljudi. Evo znači imate sve rupe ovdje. Evo ovdje je Magnum. Ovdje ne znam koja imate, znači sve po redu, ali pogledajte ove zadnje. Ova zadnja je sad za sad ljudi najjača, tako da idemo da testiramo sljedeću petardu. Sljedeća ljudi petarda neka nam bude, ovo ljudi ne znam kako se ova petarda zove, ali mislim da je crno pakovanje. Imate znači kod mene na kanalu predzadnji video klip, pa pogledajte znači koji su ovu petarde. Sad ćemo ljudi da testiramo ovu petardu. Bolest petarda ljudi. Šta je ovo ovako jako ljudi, pogledajte rupe ljudi. Pogledajte rupe od ovih petardi kolike su. Ovo je ljudi topčina, znači topčina. Iskreno braćo, ovo su do sad najjače petarde što sam ja pucao, tako da idemo znači na sljedeće petarda. Sljedeća petarda ljudi neka nam bude, zaboravio sam ovu malu ljudi da testiram. Ovu malu sam ljudi zaboravio da testiram, tako da ćemo nju da ostavimo ovdje. Nju sam trebao prvu da testiram, ali nema veze, da vidimo kako ona puca.
Au, kako lijepo ispali, kaže, kao što vidite, znači, i ova je jaka petarda, ljudi, mala, dobra. Znači, veličina toliko i nije bitna kod petardi, kao što vidite, mala, dobro puca. Ljudi, sljedeća petarda koju ćemo testiramo jeste grom, braćo. Sad ćemo ljudi da vidimo šta će grom da napravi. Znači, postavit ćemo ljudi grom ovdje. Evo ga, grom i zapalit ćemo ga, braćo. Grom, ljudi, izgleda da neće da pukne, ne znam šta mu je. Možda je se smočio, neće da mu ljudi prilazim jer možda će puknuti. Tako da, ljudi, sljedeća petarda koju ćemo da testiramo jeste, znači da vidimo šta će Titan 5 da uradi. Titan 5 ćemo ovako da stavimo ovdje, znači. Evo ga, Titan 5, op. Telefon ugasio tamam ovdje kad sam palio petardu, ali idemo, braćo, da testiramo ovu petardu. Ova petarda, mislim, braćo, prejaka. Au, brate. Vidite ovdje, ljudi, što nešto odbaci od nje. Znači, ljubičasta petarda pravi show, ljudi. Pogledajte ovo, braće. Au, brate, vidite rupe, ljudi. Svaka čast za ovu petardu. Ova, ljudi, gore nam petarda nije pukla. Možda je, ljudi, stala tačno. Da, braćo moja, vidite kako je se, znači, došla je do baruta i to je to. Ali može se ona, ljudi, eksplodirat vrlo lako. Ali ja, ljudi, neću puca tako da ono. Ljudi moji, sljedeća petarda, neka nam, ljudi, bude Titan 1. Titan 1, žuta petarda, lijepa inače, baš prelijepa, tako da idemo, znači, nju da testiramo. Titan 1 ide u zemlju, to jest u snijeg, i da Titan testiramo, ljudi, da vidimo kako će Titan da pukne. Ok, gori Titan. Au, Titan nije loš. Idemo da vidimo šta je Titan uradio. Petarde, ljudi, napravi velike, znači, rupe. Mislim, ljudi, da treba ovo i na asfaltu da uradim, jer ovdje je, ljudi, sad snijeg i sve to, pa ćemo još jednom na asfaltu da testiram. Ali inače, ljudi, sve su petarde prejake, ne znam koliko vi možete to da vidite, ali znači, petarde su prejake. Tako, ljudi, da idemo na sljedeću petardu. To su ne krekede, ja mislim, petarde jesu. Idemo, ljudi, nju sada testiramo. Nju ćemo da postavimo ovako ovdje. Au. Oh. Ovo je granata. Oh. Ovo je granata, ljudi, ovo nije petarda, vidite ovo, braćo. Ovo je jer gledaj gdje je sve izbacalo ono. Znači, ova petarda, ljudi, nije normalno. Ne znam, ljudi, da li ste čuli, ali znate koliko je odjeknulo, bukvalno, znači sve tako, ali ja se, ljudi, udalju daleko, ne vjerujem da se ovo čuje. Ljudi, da li ste spremni za dvije najjače petarde? Dvije najjače petarde, mamba ili bomba. Idemo, ljudi, da testiramo prvo bombu, pa ćemo onda mambu, braćo. Bomba, ljudi moji. Evo ovdje, ljudi, bomba nek bude. Možda u njoj ima gelera, jer ne znam, ljudi, sad ćemo da vidimo. Ovo će biti bježanje. Ovo će, ljudi, biti bježanje. Ljudi, pošto malo prije nije, znači, htio da pukne ova grom petarda, ponio sam još jedan magnum, znači da mogu da pripremim komšiluk, braćo moja, jer malo prije kad sam pucao petarde, čulo je se, ljudi, svet, jer toliko su petarde jake da ovo nije normalno, razumije? Tako da idem da se odaljim 2 km opet od svoje kuće da pucu petarde, možda i 2,5 km. Idemo, znači, sad opet da testiram, znači, grom i bombu. Bomba malo prije nije htjela da pukne zbog tog što vjerovatno uhvatila je negdje neke vlage. Isto tako i grom nije htio da pukne. Tako da ja ću za sve burazere da idem da testiram ponovo, znači, ove dvije petarde, tako da idemo. Braćo, ja mislim da je vrijeme, ako do sad niste, a mislim da niste, puknite taj subscribe, braćo moja, i ostavite. Ako niste, ljudi, znate ako niste lajkali ovaj videoklip, pod hitno ga, ljudi, lajkujte, da vidimo kako će bomba da pukne i grom, jer me jako interesuje. Puno bi mi zašlo isto tako da me podijelite na Instagram ili negdje, znači, da što prije dođemo do 17.000 subscribera, isto tako da lajkujete ovaj video. To više puta ponavljam, jer 40 ili je 50% ljudi nije subscribano na moj kanal, tako da mi puno znači, ljudi, da se subscribeujete i da ostavite like. Tako da hvala puno, braćo moja, ko tu radi. I cuko tamo, braćo, negdje laju, nemam pojma.
Ljudi, idemo sad jedan Magnum da se ljudi zagriju. Malo pre sam govorio da je ovo druga petarda, međutim ovo je ona prva petarda, smo pucali Magnum, da vidimo kako ona puca. O, jest jaka je rana. Magnum je, ljudi, dosta dobra petarda. Ovo su, ja mislim, meni najslabije petarde što sam postavili. Ali one mi se baš brutalno sviđane, baš brutalne pucaju. Ljudi, sad dvije petarde koji nisu malo prija si htjeli da puknu, sad će da puknu. I onda ide, braćo moja, koja petarda? Ide, ljudi, grum sad na probu, sad nadam se da će puknut. Gori grum. Au. Grum. Ouuu. Koliko baca pijesak, koliko baca snijeg, ovo nije normalno. Svaka čast, svaka čast. Moji, znači 2-3 bombe iz paketa, ja mislim ili 4 čak, kod kuće ostala, sam testirao još 2 ovdje bombe. Znači tako da bombe nešto neće da pucaju, sve ostale petarde su pukle osim groma i ove. Testiramo znači mambu, tako da braćo moja idemo da vidimo šta će mamba ljudi da napravi. Mambu ćemo isto tako da postavimo ovako vrlo jednostavno i idemo je braćo da zapalimo i da bježimo braćo moja. Gori. Ah ti majke, šta je mamba jarane, šta je ovo? Ljudi dragi, vidite rupe ljudi od mambe, šta je ovo? Tini. Vidite ljudi koliko je napravila rupa, ovo je isto bomba braćo, pogledajte. To je to ljudi što se tiče ovog klipa, hvala vam ljudi što ste gledali ovaj klip. Vi ljudi koji niste se subscribe-ali na moj kanal, brzo, čujte sad ovo, brzo se subscribe-ajte na moj kanal, ostavite like. Pišite ljudi kako da testiramo ovu ostalu pirotehniku, kako da je pucamo i slično, bit će i pod lonac, bit će i na beton, bit će svakako. Ko bude komentarisao ovaj videoklip, znači dobit će pozdrav, tako da braćo moja.